iha oportunidade ida-ne'e lori diretores, manajemen no staff sira husi Federal Insurance Timor nian. Hakarak hato'o parabéns ba média GMN Group ne'ebé mak selebra nia aniversáriu ba dala ualu. GMN nia ezisténsia nu'udar média privadu ida ne'ebé maka kontribui ona ba iha dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e. Liuhusi fahe informasaun ne'ebé maka fó sai liuhusi kanál média GMN nian ba públiku. No sai mós hanesan fontes informasaun ne'ebé maka atuál, faktuál no kredivel husi ukun-na'in sira ba povu, i no mós liga povu nia lian ba iha ukun-na'in sira. I hanesan parseiru Federal Insurance Timor, hakarak hato'o mós ami-nia votus parabéns ba no susesu ba na'in Media Group, Señór Jorge Serrano, ho nia diretores, manajemen, xefe departamentu, funsionáriu sira hotu, jornalista sira hotu, ne'ebé maka haknaran iha GMN Media Group. I atu nafatin servisu ho di'ak, i servisu ho profisionál, no kumpre nafatin kódigu étika jornalizmu nian atu nune'e bele servisu ho di'ak i bele atinje lema ne'ebé maka GMN iha katak GMN lori Timor ba mundu. Parabéns.